kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos. Ang DCGB miyembro kan KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang oras niya to mga tugang alas 12 in punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Diyos maraynaog to sa Indogabos, mga tugang ngunyan na aldaw ni Huwebes, September 4, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Ma'am Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal focus crime sa Kabikolan nagbaba nin 10% sigun sa PNP. Bicol University College of Veterinary Medicine posibleng mabuksan na sa taong 2027. Legazpi City Boulevard plano pang i-develop para sa turismo. Most wanted person sa Bicol Region arestado kan mga autoridad. Sa lado national budget hearings kan Kamara de Representantes, Diretso Paman Giraray maski pig-rekomendar kan party leaders na ibalik sa DBM ang 2026 National Expenditure Program. Pag-ako sa gabos na mail as in parcels na kaipuhan darahon sa Amerika, sinuspender kan Philippine Postal Corporation. Urban planner na si June Falafox naglalaom na dadangugon ni PBBM ang sa iyang rekomendasyon sa infrastructure projects. DPWH Secretary Vince Dizon nagtutubod na bako gabos na mga taga-DPWH korapto, mga tultol na empleyado pipahanap ni PBBM para ibugtak sa sensitibong pwesto. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump inakusaran sina Chinese President Xi Jinping, Russian President Vladimir Putin at si North Korea leader Kim Jong-un na nagsarabwatan kontra Estados Unidos. Baretang Sports, Carlos Yulo naghahanda na para sa SEA Games. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! 10% na pagbaba sa numero kan 8 focus crime sa Kabikolan na irehistro kan Philippine National Police Regional Office o PRO5. Ini resulta kan pagtarabangan asin aktibong koordinasyon sa tahaw kan mga lokal na gobyerno, partner agencies asin komunidad. Base sa ipinaluwas na record po Agosto 18 sagkod Agosto 24 nakapagrehistro ang PRO5 nin 40 numero nin 8 focus crimes. Alagad sa ultimong semana kan Agosto sa peryodong Agosto 25 sagkod Agosto 31 nagbaba ini sa 36. Sa report kan PRO5 sa liderato ni PNP Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. nagbaba ang numero kan mga kaso nin murder, robbery asin theft. Pero nanotaran man ang diit na paglangkaw sa mga insidente nin physical injury, rape asin panghabas nin motorsiklo. Sigun kay Babagay, ang pagbaba kan numero kan focus crimes o magabat na klase nin krimen, iyo ang dara kan mga pinakusog na police visibility, anti-criminality operations, sharing man an enhanced police community relations, dahil sigun kay General Babagay, dakulang tabang ang kooperasyon kan lokal na gobyerno, partner agencies asin ang komunidad para labanan ang anuman na klase nin kriminalidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Posibleng mabuksan sa taong 2027 ang Bicol University College of Veterinary Medicine na makukuha sa Tuburan Ligao City na magiging kadagdagan na sanga kan Bicol University sa liderato ni BU President Benjamin Babyboy Nebres. Sigon kay Nebres, nasa finishing stage na ang konstruksyon kan mga estruktura sa eskwelahan kan mga veterinaryo, alagad may mga proseso pang aagihan para sa formal
formal na o para formal nang mabuksan, as in mag-akomodar nin enrollment. Magigirumduman na naipundar ang Bicol University College of Veterinary Medicine sa espuersos ni dating 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo na ipasar as sinapirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos ang Republic Act 11973. Ang may alokasyon na pondo na 250 milyon pesos na appropriation sa national budget kan fiscal year 2023. Alagad ang nakabitay na problema na sagkod ngunyan na ipanare-resolveran iyo ang pagmatagas kan Philippine National Railways na halion ang kinudal na parte kan Riles apesar kan pakihuron kan lokal na gobyerno tanganing mabuksan giraray ang dalan pasiring sa eskwelahan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plano pang i-develop ang Legazpi City Boulevard para sa turismo na maging international standard na. Sigun kay ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na makusugan sa indang koordinasyon ni Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas asin ang JESA o Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority para sa futurong plano sa Legazpi City Boulevard. Sa kamawotan na maging international standard na ang lugar, pigigibungon niya na program of work para sa iba pang development para sa masunod na taon. Arestado kan mga otoridad ang konsideradong number 6 as in number 7 most wanted person sa Bicol Region. Ang arestado iyo ang sarong 45 anyos na dance instructor sa Barangay Santo Cristo, Tabaco City na number 7 most wanted dahil sa kasong piga-atubang kaini na pagsuhay sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Akusado ini dahil sa pagsaray asin pagpabakal nin illegal na droga. Sunod na dinakop kan mga otoridad ang sarong 43 anyos na tricycle driver asin residente kan Barangay Divino Rostro kan Tabaco City na konsideradong ika-6 na most wanted sa bilog na Kabikolan. Kasong pagpabakal asin pagsaray nin droga ang pigahampang na kaso kan nasabing persona. Mismong ang PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Albay ang nangenot na team na suminakyada sa syudad nin Tabaco para arestaron ang nasabing mga wanted na persona. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pigmidbid kan Albay Police Provincial Office ang Revitalized Police sa Barangay o RPSB personnel sa ginibong bantay ng barangay, a recognition and appreciation program sa Santa Cruz, Ligao City. Katuyuhan kan programa na ipahiling ang pasasalamat sa mga pulis na nagserbi sa manlain-lain na barangay sa Albay bilang katuwang sa pagmantinir kan kaligtasan asin pasi orden sa palibot. Nagkapira sa mga RPSB teams, iyo ang haros 3 taon na mantinido sa mga lugar para sa community policing, crime prevention, as in public safety education. Tampok sa aktibidad ang awarding ceremony para sa mga piling team na pigmidbid sa indang dedikasyon asin sakripisyo. Ipinahiling man ang tribute video na may mga testimonya hali sa mga paratukdo, opisyal kan barangay asin residente na nagpaabot nin pasasalamat sa serbisyo kan mga RPSB. Sigun sa Albay PPO, patunay ini na importanteng katuwang ang RPSB sa pagpapautob kan mga programa kan pulisya asin sa pagpapakusog kan komunidad asin kapulisan. Oktubre, ipinagtalaan ni Mayor Jorim Arcangel para sa eleksyon kan mga opisyal kan Area Development Team o ADT sa Tercer Distrito kan Albay. Sigon kay Arcangel, natapos naan sa iyang termino bilang ADT President asin dahil may mga bago ng alkalde matapos ang eleksyon. Tatawan niya naman ininin pagkakataon asin iba pang may kapasidad na magpadalagan kan Area Development Team. Nagpuuna kasuudma ang siyam na aldaw na novena sa Our Lady of Peña Francia Church sa Naga City. Alas 4:30 nin aga ang Bicol na novena asin misa, mantang alas 5 nin hapon ang English na novena asin banal na misa. Ini katakod kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia ngunya na bulan. Piglalauman ang pagruso kan mga deboto sa Peña Francia Festival, ang pinakadakulang pagtiripon kan mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia, ang patron kan Bicolandia na pinagigibo kada bulan nin Setyembre sa syudad ni Naga.
Nagpapadagos ang mobile blood donation drive kan Municipal Health Office kan Daraga Albay sa Daraga Covered Court. Sigon kay Municipal Health Officer Dr. Edna Tan, nagmamawot sinda na makakuanin 80 blood donors ngunya na aldaw. Ang aktibidad parte kan selebrasyon kan Town Fiesta kan Daraga bilang pagtaunin onra sa mahal na patron Nuestra Señora de la Porteria. Katakod ka inipig inganyar ni Tan ang publiko na makisumaro sa inisyatibo asin tawan importansya ang blood donation, tanganing dakol ang matabangan na maisalbar ang buhay. Sobra 87,000 pesos ang kantidad nin mga gulay asin prutas ang naipabakal kan mga partner beneficiaries sa Project Lawa at Binhi kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa bulan nin Agosto ngunya na taon. Sigon sa ahensya, naipabakal kan mga partisipantes ang sobra sa 3,000 na kilo nin prutas asin mga gulayon. Ang mga ini nagserbing dagdag na dilensya kan mga paraoma asin naserbe sa mga kalamidad. Sigun pa sa ahensya, padagos man ang sa indang inisyatibo, tangani matabangan ang mga partner beneficiaries kan Project Lawa at Binhi. Arestado kan mga personahes kan Bakakay Municipal Police Station ang sarong personang may kaso nin simple arson sa Barangay Sugod, Bakakay Albay kan nakaaging aldaw. Sigon kay Bakakay Municipal Police Station Chief Police Major Darwin Sevilla, arestado ang sarong lalaki na pinagkukonsiderar na most wanted person. Sa unya, nasa kustodya na kan Bakakay Municipal Police Station ang akusado para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin iba pa pagkatapos kaini. Nagustabi ka mo sa Legazpi. Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet. Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolano. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong Exhibit, Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand Opening Parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong Opening Concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft, and Speedball Competition, Baile de Ibalong and Dance Showdown 2025, Vocal Warriors Ibalong, and Sing Off 2025 auditions. First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Jog Fair 2025, Ibalong Band Fest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament, Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, Fort Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, Second National Billiards Tournament, Mutianang Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing-Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, First Ibalong Festival Regional Open Pamsay and Tugueroy, and the Grand Finale. Live Bini Concert. At opo, Bini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it! From August 1 to September 6, feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa.
Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa tuyang Bareta alas 12 para sa mga Bareta Nasional asin iba pa. Magpapadagos pa man giraray ang nakatalaan na budget hearings kan House Committee on Appropriations sa Code September 16 sa 6.793 trillion na 2026 National Expenditure Program o NEP. Ipinahayag ini ni Committee Chairperson asin Nueva Ecija 1st District Representative Mika Swansing apisar kan rekomendasyon kan mga lider kan man iba-ibang partido sa Kamara kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ibalik ang 2026 NEP sa Department of Budget and Management o DBM. Sigun kay Swansing, pabor ang party leaders na ipadagos pa man giraray kan Kamara and Budget Deliberations. Enot kay ini ipinahayag ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno na yuman ang chairman kan National Unity Party na gusto kan party leaders na itama o plansahon nguna kan DBM ang poorly constructed asin pano nin irregularidad na 2026 NEP bago ninda ipagpadagos ang budget deliberations. Sa ngunya nasa ikatulong semana na ang pigigibong budget hearings kan House Committee on Appropriations na nagpuon kan Agosto 18. Sinuspender kan Philippine Postal Corporation ang pag-ako sa gabos kan mail asin parcels na kaipuhan darahon sa Amerika. Nagpuan na nasabing lakdang kaining Agosto 28, alaga da ipa sigurado kung sagkudno arin ini madurar. Saro sa mga dahilan kan suspensyon, iyo ang pagtanggal kan Amerika sa de minimis exemption o an exemption kan taripa sa mga low-value packages. Siring man dahil sa bagong customs requirement na pigdisenyo para mabawasan ang customer inconvenience as in service delays. Naglalaom si urban planner asin architect Felino June Palafox na dangugon mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sa iyang mga rekomendasyon bilang solusyon sa problema bako sana sa flood control projects kundi sa gabos na infrastructure projects sa nasyon. Maski aminado si Palafox na suro-semana siyang nagpapadara nin rekomendasyon, pwedeng sa Assistant Secretary sa naini ni Presidente Marcos nakakaabot. Sa tahaw kan investigasyon sa maanomaliyang flood control projects, nangangapudan man ang veteranong urban planner sa mga engineers asin kapwa arkitekto na isumbong sa presidente ang naaaraman na korupsyon sa mga proyekto. Mientras na nagtutubod si Palafox na may mga pag-asa pang matuldukan ang haloy ng korupsyon sa mga government infrastructure projects basta igwang political will ang gobyerno asin mga namamayo. Nagtutubod si Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na dakol pa man natultol asin matitibay na empleyado sa Department of Public Works and Highways. Iniapisar kan mga kontrobersya sa maanomalyang flood control projects. Sigon kay Secretary Dizon, sinugo siya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na hanapon ang mga onesto na empleyado asin sindan ibubugtak sa mga sensitibo asin critical na posisyon para masiguro na magiging onesto asin matapos ang pagpapadalagan kan ahensya. Dagdag pa kan bagong sekretary na bakong kamauotan kan courtesy resignation na ubuson ang mga empleyado kan DPWH kundi tanggalon sana ang mga opisyal asin empleyado na imbwelto sa korupsyon. Mantinido pa man giraray sa trabaho ang mga opisyal asin empleyado sagod da ipigaako an sa indang resignation dahil kapag binayaan kan mga ini ang trabaho na daing permiso, pwede sindang sa angatanin kasong abandonment of duties. Siniguro man ni Secretary Dizon na sa mga masunod na simana ayoan diit-diit ng mapapanuan ang mga bakanteng posisyon kan mga tawong kaibahan kan presidente sa paglinig as reforma sa DPWH, tanganing maibalik ang tiwala kan publiko sa ahensya. Binweltahan ni Senate Minority Leader Tito Soto ang pahayag ni Civil Service Commission o CSC Chairperson Marilyn Barua Yap na pigsasabing wala pang lay na nagbabawal sa mga opisyal kan gobyerno na magkasino. Sa sesyon kan Senado, tinakwan nindoon ni Soto na may mga eksistido ng mga leyes asin memorandum na malinaw na nagbabawal sa siring na gibo. Sigun kay Soto, kay bahandigdi ang Presidential Decree 1869 ka 1983 na nagtatalaan sa pagkor asin naglilinaw na bawal sa mga opisyal na direktang konektado sa gobyerno ang magkawat sa kasino. Kay bahan man ang Republic Act 6713 o Code of Conduct
and ethical standards for public officials and employees na nagsusugo sa mga empleyado kan gobyerno na mamuhay nin simple asin inuton ang interes kan publiko kaysa personal na interes. Isinulong kan mga miyembro kan House Young Guns Bloc ang sarong propwesto para amyendaran ang 1987 Constitution para maibaba ang age requirement para sa mga makandidato sa pagka-presidente, vice-presidente asin senador. Sa irarom kan resolution of both houses o RBH number 2, ang edad kan mga pwedeng magkandidato sa pagka-presidente asin vice-presidente gigibo ng 35 hali sa 40 anyos, asin sa pagka-senador 30 anyos hali sa 35. Ang RBH 2 iyo ang sinurat ni na House Deputy Speakers Paulo Ortega, asin J. Kung Hoon, asin Deputy Majority Leaders Ernix Dionisio Jr., Zia Alonto Adyong, Rog Gutierrez, asin Eduardo Rama, asin House Committee on Public Information Chairperson Lordan Swan. Ang RBH 2 nagpapaapod nin Constitutional Convention o CONCON tanganing gibuhon ang amyendang konstitusyon. Bareta sa ibang nasyon, inakusara ni US President Donald Trump ang China, Russia asin North Korea na nagsarabuatan kontra sa Estados Unidos. Ang nasabing pahayag ni Trump kasunod kan pag-atindir ni na Russian President Vladimir Putin asin North Korean leader Kim Jong-un sa military parade sa China. Sa primerong parte kan sa iyang social media post, inomaw ni Trump si Chinese President Xi Jinping asin namamanwaan kaini dahil sa selebrasyon. Ipinaabot man kaini ang pagbati kina Putin asin Kim Jong-un mantang nasasabuatan sinda laban sa Amerika. Ipinagiromduman ni Trump na igwaman nin papel ang US sa pagkamit ning katalingkasan sa China. Ini dahil nagtaon nin military asin financial support ang Estados Unidos sa China sa giyera ninda kan Japan kan Giyera Mundial II o World War II. Baretang sports, nakasentro ngunyan si double Olympic gold medalist Carlos Yulo sa sarong event kan 33rd Southeast Asian Games. Sinabi ni Gymnastics Association of the Philippines o GAP President Cynthia Carrion na dahilan sa nagkaigwanin paghigpit ang organizer. Ididepensa na sa naini ninda ang parallel bars title kung saan ini nagkampiyon kan 2023 SEA Games sa Cambodia. Alagad kaipuhan pang mag-evaluate ang mga coaches kung anong event ang papartisiparan niya. Hinali na kaya kan SEA Games organizers ang men's and women's individual all-around asin team events. Dahilan digdi tutugutan na sana ang gymnast na mag-entra sa tulong qualifications pero kaipuhan na mamili nin saro kung arin sa multiple finals. Gigibuhon ang SEA Games poon sa Disyembre 10 sa Good 20 sa Bangkok, Thailand. Naimbento kan sarong kumpanya sa Amerika ang pinakaenot na RNA pesticide product. Ang produkto pinagbablock ang mga larva na nagkakaon in mga dahon kan pananom kung pinag-spray ini. Ang mechanism na mas midbid na RNA interference sarong natural na proseso na pinagagamit kan mga cells tangani ma-regulate ang gene expression asin malabanan ang mga viruses. Istoryang naiiba! Sarong postcard na nawara sa Koreo sa laog nin 62 na taon, ang biglang nag-abot sa post office kan Illinois, USA, asin naghanap ang sender kaini nangunyan 88 anyos na. Ang postcard ipinadara ni Alan Ball an sa iyang mga magurang kan taong 1953 na nakuha ka nakaagi sa Ottawa Post Office. Alaga dai narumduman ni Ball ang mismong pagpapadara kan postcard. Namidbid niya an sa dirin surat. Magigirumduman niya o narumduman niya na nag-agi siya sa New York kan taong 1953 mantang pasiring sa sarong summer trip sa Puerto Rico. Flashback! Ngunya na aldaw, September 4 kan taon 1943, pinirmahan asin pigratifikaran ang Japanese-sponsored 1943 Constitution sa sarong General Assembly. Ini bago ang duwang aldaw na pagtiripon kan 117 na miyembros kan kapisanan sa paglilingkod sa bagong Pilipinas o Kalibapi. Ang
solemnenteng political organization sa panahon kan Japanese occupation. Mientras ipinagproklamar ang Second Republic para sa taong 1943 sagkod 1945 kung saan si Jose Laurel Sr. ang appointed bilang presidente. Mga tugang iyan na po ang sa tuyang baleta alas 12, tinipon na sinkinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan baleta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibahan ta po si Sir Nems Flora asin Mr. Jerome Nico Martinez an sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Sa pangaran po ni Ma'am Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupangan ang masunod na programa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex!